Halo. Agora, ami atu han katupa lai. Han katupa. Tempu dehan ona, dehan ona. Jam 12 ona to? 12 liu. Jam 12 liu ona. Agora ami han tiha katupa lai. Ohin ha'u be, ha'u ho prima ne'ebá mak hariis, prima Anata. Ami rua mesak mak hariis. Ida be liurai na'in rua ne'e la hariis ida. Ne'e khusus hasai foto nian, ne'e ohin kedas konta, ami rua manda tun sai hasai foto, sai ne'ebá to. Hira-hira kan la hatene. Jepret ida be rápidu nian. Ami rua action to, ninia be saida sira la hatene tuir hotu. Oke, kontinua nafatin ho ami. La hatene kamera ninia be saida iha sorin ne'ebá, ha'u haree fali ba sorin. La iha problema. Yang penting oin sai bele rona lian. Tulari nian. Sé mak pesan karik bele langsung SMS husi Facebook Erna Balter Lino. Se lae langsung husi YP nomor 77278359. Ulang tan, nomor 77278359, Facebook naran Erna Balter Lino. Se lae bá langsung iha alin nia Facebook Norberta da Costa. Bele pesan katupa, fuan hitu 1 dolar. Plus ho ninia sambal kedas. Modo bele halo rasik. Ami la halo nia modo ida. Oke. Servida. Kontinua. Kolega pinta ibu ne'e. Han tiha ona seidauk? Seidauk. Ne'e pinta tiha ona. Pinta hotu katupa mós hotu. Pinta oho be ne'e ne'e. Ibu ne'e halo hotu ba, oke, han katupa mak hanesan ne'ebé fali de'it be. Haham. Katupa ka. Orsida ibu moos ka, pinta ulun ka.